Sithi non stop dintindi manje mphethe umoyo, manager njalo uyacula futhi ku the great challengers. Uzozisho umoyo. Unjani moyo? Hayi, ngiyaphila. Awubambisani. Hayi. Alright kodwa. Hayi, ngiyaphila bhuti omkhulu. Kuyaphileka. Hayi, siyancenga. Hayi, sakwamukela lapha ekhaya, sithi dintindi full time, sithi non stop dintindi. Hayi, ngiyabona kumnandi impela lapha. Hayi, lapha ziyabuya. Ziyabuya, ziyakhala. Iziphekwa khona. Sanibonani bantu. Nanzonke. So awuzisho umoyo ngubani? Umoyo kahle kahle angeke ngilitsho, igama lami liyadura kakhulu. Ngelinye ilanga. Umoyo wama Great Challengers vele abaningi bayamazi. Kodwa ngilapha ngomfowethu Donkey Piri, bantu benkosi esisebenzisana la. Kunguye indoda esize ngayo la. Nanzo. Engicabanga ukuthi ne DVD yayo, single track yayo ebuyayo. Ihamba ne DVD. Kuzabe kumnandi kakhulu bantu benkosi. Ngicela bonke abantu bekulandele ngoba ngeke ngikhuluma ama Great Challengers manje singodonki Piri la. So ngibe ngicela lonke bantu bona lapha lenjani lilalele i-DVD lebuyayo. Single track by DVD anti. Yeah, ngiyabonga, ngeke ngikhulume kakhulu. Liyangaza ngisomuntu othanda ukukhuluma. Bye bye bantu. Nazo-ke indoda emfishane ivele ikhulume nje wabeka ithi nqa. Siyabonga.